Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat menyambut ulang tahun Gerakan Aceh Merdeka nyang keu-45 thon. Jadi, syedara meutuwah, meurumpok lom deungon lôn dalam Teungku Anwar Sanusi Channel nyang akan tabahas strategi pembodohan yang sering dilakukan oleh oknum-oknum partai politik di bumoe Aceh. Lagée nyang ka lheueh tapeugah, tapeugah ata nyang ka lheueh syedara meutuwah, supaya droeneuh bék teujeubak lom oleh oknum-oknum nyang sama. Jadi, syedara meutuwah, peue nyang akan taneuk peugah? Nyang akan taneuk peugah adalah 2024 na pemilu lom. Sehingga dari jinoe, oknum-oknum dalam partai politik ka mulai lom untuk dipeugét saboh framing-framing bak media supaya jeuet jipeungeut lom ureuëng droeneuh. Karena ureuëng Aceh mudah that untuk jipeungeut deungon hal-hal nyang bangai, deungon hal-hal nyang hana tamong lam akai. Contoh lôn peugah, neupiléh lôn, akan lôn puwoe keunoe kantô PBB u Aceh. Neupiléh lôn, akan lôn ba u haji ngon kapai peusiar. Neupiléh lôn, akan kugaji droeneuh 5 juta mandum rakyat Aceh sibuleuen. Jadi, syedara meutuwah, geutanyoe beulogis. Geutanyoe ureuëng Aceh beutaseumike kritis. Nyan ban bék meuron-ron, bék meuron-ron peue nyang jipeugah lé gob, bék meuron-ron bak nyang hana geutanyoe teupeue. Meunan cit geutanyoe ureuëng Aceh bék jeuet keu mata duitan bak meumiléh peumimpin, syedara meutuwah. Sehingga lagée nyoe tarasa uroe nyoe, syedara meutuwah. Peumimpin bék peugah droe, dipeuturi droe cukôp akhé, nyoe jih, nyoe jih doktor, nyoe jih pangkat. Tapi Aceh han jeuet bangun. Karena bangai, dok klo. Atau pih pancuri tujoh, roh tapiléh. Nyan ban jibangon keurabat-keurabat droe, kolega-kolega droe sagai di keulileng droe. Nyan ban syedara meutuwah. Awai na salah sidroe oknum dari salah saboh partai, hana peureulée lôn seubut untuk menjaga kode etik jurnalis. Jadi na sidroe oknum lam saboh partai nanggroe tapeugah ju. Partai nanggroe, partai nyang lahé alheueh Damé Aceh. Jipeugah neupiléh lôn akan neupuwoe kantô PBB u Aceh. Lheueh ka teungeut itigam nyan syedara meutuwah. Ka 5 thon leubeh ka, ka 5 thon leubeh ka ideh di Batavia. Lheueh teungeut hana grak sapeue pih. Ureuëng Aceh inoe sang geupreh-preh. Kantô PBB ata ipuwoe lé sigam nyan keunoe. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi dalam hai nyoe lôn sabe-sabe lôn neuk peucarông bansa droe teuh. Lôn neuk peucarông. Hana masalah syedara meutuwah, tapi neupiléh ureuëng nyang na komitmen untuk bangun Aceh, kan untuk dia meujanji sagai laôt-laôt darat keu droeneuh. Nyan ban syedara meutuwah. Kiban tapeugah syedara meutuwah, jinoe na komitmen untuk bangun Aceh hana meucéh carông that syedara meutuwah, hana meucéh panyang that sikula keudeh. Karena ureuëng panyang sikula gohlom teuntée carông untuk geubangun Aceh nyoe syedara meutuwah. Tetapi ureuëng nyang tem seumike keu Aceh dari hati syedara meutuwah. Dan geujeuet geucok tindakan deungon anggaran nyang na di Aceh untuk geupike keu Aceh. Nyan ban nyoe ureuëng panyang sikula le that teori syedara meutuwah. Ka investor nyoe, investor jih nyoe itamong 7 T keunoe itamong péng sekian iteurimong teunaga keureuja ureuëng, óh ujong buet ka silpa óh akhé thon. Nyan ban syedara meutuwah bak cét-cét, bak cét-cét nyoe ureuëng tuha jameun kheun, ya, lagée bua drop daruet. Drop lé ata lam jaroe lheueh lom, drop lé laén lom. Nyan ban syedara meutuwah. APBA nyang na disinoe di bumoe Aceh, hai dapat habéh laén daya mita. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi, peue nyang taneuk peugah nyan adalah droeneuh bansa Aceh. Bék dipeungeut lé, bék sampai keunong peungeut lom bak oknum-oknum politikus nyang jineuk peukaya droe, mangat tapeugah. Nyan ban kan, jineuk peuseunang droe deungon jijak peungeut droeneuh lom bak 2024. Beuteugah-teugah syedara meutuwah. Karena lôn baca, lôn pantau keuadaan, Kana jinoe cara-cara untuk jineuk peungeuet droe lom ka jiseumiké, syedara meutuwah. Jadi nyoe kon tapeugah haba bangai, supaya droeneuh beucarông, syedara meutuwah, beucarông bansa lôn, bansa meutuwah, bansa Aceh, beucarông nyang ban. Peue han jeuet tapiléh partai nanggroe teuma? Kon nyan nyang jeuet keu saboh masalah, syedara meutuwah. Nyang jeuet keu saboh masalah adalah watée neupiléh ureuëng neukalon-kalon peue jih jitrak haba sagai inan, peue jih ék mampu. Nyang ban kadang-kadang dimeujanji laôt darat, tapi watée ka lheueh tapiléh hana lagée, lagée hana keujadian sapeue pih, syedara meutuwah. Jadi 'oh noe mantong nibak uroe nyoe, mungkin singoh akan tapeugét lom saboh judul laén, lusa akan judul laén lom nyang akan tabahas masalah Aceh, seputaran masalah Aceh. Jadi Aceh harus jipeugét saboh sejarah baru, syedara meutuwah. Walaupun sejarah lama tetap taulang, taperingati, tetapi Aceh harus tapeugét saboh sejarah baru, sejarah nyang jroh untuk tabangun Aceh nyoe, syedara meutuwah. Nyoe ka dari damé keunoe, geutanyoe ka deuh taperingati-peringati sejarah jameun. Nyang ban, tanpa sidroe na, sidroe peumimpin Aceh untuk jipeugét saboh sejarah baru u Aceh. Nyang ban, syedara meutuwah kan. Ka jeuet lah. 'Oh noe mantong nibak uroe nyoe, semoga geutanyoe mandum sehat-sehat, jroh, sehat walafiat geubri lé Allah, dan lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk tuwoe neu-like, neu-subscribe dan neu-komen video lôn supaya lôn leubeh jroh lom dalam lôn peugét video.